Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi arsyada al-uqula ila tauhidihi wa hadaha wa awdaha adillata wahdaniyatihi wa jalaha wa abdala bi barahinil haqqi syubahal batili wa mahaha wa sabbata kalimatal imani kama sabbatal arda bil jibali wa arsaha وأضل عقول الكافرين وأعمى بصائر المنافقين فأدبرت عن الإيمان فلم تجبه ادعاها فسبحانه من إله عظيم لا يماثل ولا يضاهى أحمده سبحانه على نعم لا تتناهى وأشكره شكر من عرف نعمه فرعاها وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من عرف معناها وعمل ظاهرا وباطنا بمقتضاها وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خيرة الخليفة وأذكاها نبي حصه الله بأسمح الشرائع وأجلاها وترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كضحاها اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين عضوا على سنته وتمسكوا بأراها أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه عمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رعوف بالعباد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mencurahkan nikmat-nikmatnya, khususnya nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesehatan dan kesempatan, sehingga pada siang hari ini kita bisa melaksanakan ibadah sholat Jumat berjamaah. Semoga ibadah sholat Jumat kita pada siang hari ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita dijadikan orang yang selamat di dunia sampai di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, yang senantiasa kita harapkan syafaatnya kelak di hari kiamat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada kesempatan yang berbahagia ini, izinkan saya berwasiat kepada diri saya sendiri dan kepada seluruh jamaah pada umumnya untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah dalam kondisi apapun dan dalam keadaan apapun. Dengan takwalah kita nantinya akan menjadi orang yang bahagia di dunia sampai nanti di akhirat. Dalam kesempatan khutbah di awal tahun kali ini,
saya mengajak kepada para jamaah untuk bermuhasabah, berintrospeksi diri dan merenungkan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in, an umrihi fima afna, wa an jasadihi fima abla, wa an ilmihi madza amila fi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Rawahu Ibnu Hibban wa Tirmidzi. Yang artinya, kedua kaki seorang hamba tidaklah beranjak dari tempat hisabnya pada hari kiamat hingga ia ditanya mengenai 4 hal. Yang pertama adalah umurnya. Untuk apakah ia habiskan umurnya di dunia? Yang kedua, ditanya tentang jasadnya. Untuk apakah ia gunakan semasa hidupnya? Yang ketiga, tentang ilmunya. Apakah ilmu yang diperolehnya sudah diamalkan? Yang keempat, hartanya. Dari mana ia peroleh di dunia dan untuk apa ia belanjakan atau infakkan. Hadis riwayat Ibnu Hibban dan At-Tirmidzi. Masyairal muslimin rahimakumullah. Perkara pertama yang akan kita pertanggungjawabkan pada hari kiamat kelak adalah umur kita. Sejak kita menginjak usia balik, seluruh apa yang kita yakini, kita ucapkan dan kita perbuat akan kita pertanggungjawabkan kelak di akhirat. Jika kita telah melakukan seluruh kewajiban dan menjauhkan diri kita dari semua yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menjadi orang yang selamat, menjadi orang yang bahagia. Maka kita manfaatkan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah. Tidak menunggu sudah tua baru kita beribadah. Justru masih muda, umur yang muda ini yang masih kuat untuk beribadah, marilah kita manfaatkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita akan ditanya mengenai jasad kita. Jika seluruh anggota badan kita gunakan untuk berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menjadi orang yang senang dan beruntung. Dan sebaliknya, jika kita menggunakan untuk bermaksiat kepada Allah, naudzubillah min dzalik, maka kita akan menjadi orang yang merugi dan menjadi orang yang buntung nanti di akhirat. Naudzubillah min dzalik. Yang ketiga, kita akan ditanya mengenai ilmu kita. Kita akan ditanya apakah kita telah mempelajari bagian ilmu agama yang fardu ain untuk kita pelajari atau tidak. Dan jika kita telah mempelajarinya, apakah sudah kita amalkan ataukah tidak? Ilmu agama yang hukum mempelajarinya fardu ain adalah seperti dasar-dasar ilmu akidah, hukum-hukum dasar terkait bersuci, sholat, zakat bagi yang mampu, puasa, kewajiban hati, maksiat-maksiat anggota badan dan lain sebagainya. Dalam sebuah hadis diriwayatkan, wailun liman la ya'lam wa wailun liman alima summa la ya'mal. Sungguh sangat celaka orang yang tidak belajar ilmu agama yang hukumnya fardu ain, dan sungguh sangat celaka orang yang mempelajarinya tapi tidak mau mengamalkannya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Yang keempat, kita akan ditanya mengenai harta kita. Dari mana kita memperolehnya dan untuk apa kita belanjakan. Dalam masalah harta manusia terbagi menjadi 3 golongan.
dua celaka dan satu yang selamat. Dua golongan yang celaka pada hari kiamat adalah mereka yang mengumpulkan harta dengan cara yang haram atau dari sumber yang haram, dan mereka mengumpulkan harta dengan cara yang halal tapi membelanjakan untuk hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Sedangkan golongan yang selamat adalah mereka yang mengumpulkan harta dengan jalan yang halal dan membelanjakannya untuk perkara-perkara yang halal. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Oleh karena itu, di sisa umur yang masih kita miliki, marilah kita gunakan untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada Allah Subhanahu wa taala, hablum minallah, hablum minan nas. Hubungan dengan Allah kita baik, hubungan dengan manusia juga baik. Jasad kita yang masih kuat ini, marilah kita gunakan untuk sholat, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, dan itulah kunci kebahagiaan kita kelak di akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ilmu, jangan dilupakan ilmu agama, ilmu dasar-dasar agama. Panjenengan bisa mengajikan anak putra-putri panjenengan bagaimana cara sholat yang benar, bagaimana bersuci yang benar, itu merupakan kewajiban bagi kita semua. Dan harta yang kita peroleh semoga menjadi harta yang halal, yang nantinya ketika dihisab, harta tersebut tidak menghambat kita untuk masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita semua mendapatkan rezeki yang halal, mendapatkan rezeki yang barokah dan manfaat. Umur kita menjadi umur yang manfaat, umur kita menjadi umur yang barokah. Amin, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wad dzikril hakim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah hamdan kama amar. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الإنس والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنذر وعذر بخبر أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكة قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة المتممين للعشرة الكرام وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين
وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلاما ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين وأعلي كلمة إلى يوم الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا واهب العافيات. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وأجل أكبر.